sebelum kita mulai ke videonya, klik tombol like, comment, and subscribe ya. Dan jangan lupa nyalain loncengnya. Halo teman-teman, hari ini aku baru aja beli mainan bus Tayo. Yuk kita buka bareng-bareng. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah. Kira-kira ada berapa mobil di dalamnya ya? Aduh, aku gak sabar. 1, 2, 3. Wow, ada 4 mobil. Kita susun dulu yuk. Mobil pertama warnanya hijau. Ini namanya Rogi ya teman-teman. Lucu banget ya. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah. Ini warnanya kuning. Ini warna kesukaan aku loh. Namanya Lani. Gemes banget. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah. Yang ketiga warnanya merah. Namanya Gani. Gagah dan berani. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah. Ini yang terakhir warnanya biru. Warna kesukaan aku juga nih teman-teman. Namanya Tayo. Hey